kanin thachiang tel tela izun leng zama ka zam tel tai mo ti mai tura ka ngai tak nu che hian ike che ruala chep tur khopin ka ngai che arem si lo in nai taka kal chung si in kan kal dun si lova in nai taka si in kanom dun ngai hau lo ani hi eng tiklai ma in kanin kara mangai na hian para chuang ve ngai lova ma se na du tha in na ku mu mero atho he ngai hau si lo be se nei sang tak chung si in be se lo ang takin kanin kara mangai na hi atluan tling zo ve lo ani hi ma se ka don thina eng tik khotika ma lele van po anom dun ngai chung lova anin kalbo san ngai bik chuang lo ni e mangai na dik taka chuan mangai tu te an len dun kher angai donem ni kala dana po se sakmelin tong kher ma su se an thin lung athumuna limni le trania ruam khat an zo dun phot chuan chuwa lo liama mangai na dik chu om chong donem ni ma se kala tifana ka kianga yo om hian ka khovel hi apar vula engkim mai hian om zia anei thar big riau thin katan he lei ngei po hi vanram ichan tir thei si thin ani hi engtiklai mai po hian izun nga in ka man lela ka thin lungin azui rengwang chenge moni ka thla thei hau lo cheni hi vanram ani anti mo vanram anti a hian ngatinge kamita ka mu pha ka yom lowa ngatinge ka hlata yom tlat si khoilai mun po ni se eng hun po ni se ka mangai ber nang ka kianga yom lo chuan katan chu mun chu vanram mani the ngai lovang biaral po ni se ikut ka von phak lova yom chuan katan chuan wa vaina thlale ram ro ang mai ani ang he wang hi ani mana ikianga thelo maila kalanga fan cheni ikut buana kan len dun rem lo ma se ilama ka kut ka phar bang lova yorwala ke ka cheve arem lo ti reng maila besina kalani tlatwang ani mana midang rola ke che ai chuan innung dol kala thlang fanasin ka thin lung a o ka ngai thlak chang hian iming ka renon on ona achan chu torna ruam pi a cholna tlanga mangai tu le mangai te cholna in chu kan thlen ve thei ka be se wa mani engtika emo chuan van po hi in pa niamin leinen hian an la leng dun nge yanga chuti huna chuan kanin kara mangai na hian para chuang ve anga afam kim ve to don ani chu hun chau ngak chuan ani nanna khuma po kala thok trek ni leile van aralanga ka thuero chu aral lovang